Чӑваш Енри финанс министерстви сакӑр уйӑхра республика бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине тишкернӗ. Кун пирки министрсемпе ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑн Ҫавал юхан шыв урлӑ хывнӑ кӗпер строительствине те сӳтсе яврӗҫ унта. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн тупӑшӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 101% пурнӑҫланнӑ. Налуксен тупӑшӗ 101%. Налук шутне кӗмен тупӑш 104,2 процента яхӑн. Бюджет тӑкакӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗлтӗрхи кӑтартупа танлашать. Тупӑш тата пурлӑх налукне пуҫтарса тунӑ тупӑш пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Муниципалитетсенче вара бюджет тупӑшӗ 94,1% пурнӑҫланнӑ. Канашлура Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑн Ҫавал юхан шыв урлӑ хывнӑ кӗпер строительстви пирки те калаҫрӗҫ. Уйӑрнӑ укҫа-тенке кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Кӗперӗн пӗр енне вӗҫлесе тепӗр енне куҫнӑ. М7 тата А151 ҫулсене те юсав кӗтет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев патшалӑх мӗн пултарнӑ таран пулӑшассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.